Dobro jutro. Okay. Ful dobro mi je to delat, ker gre ful ene energije, jeze. Okay. Evo, gotovo je. Evo me dolazi. Dobro ti to voliš cepat. Ja Slušaj, volim. ti samo dođi drugi puta. Naći Može, ću može. ti ja posao. Dođem cepat drva. Da, drva cepa, to isto super. Ja to isto volim raditi, znaš. Meni čak moj muž kaže, daj ti sebi nacijepaj ujutro, na večer pa da imaš za ujutro dosta. Ja velim, ne ujutro, ja volim na friškace. Dođem na hladno pa Da onda... se probudiš. Da, točno. Evo me opet dolazi. Jeben si ti. Jeben sam ja. Znaš. Kako da te sad stavim? Tako. Dođemo. Ej, slikat ću te kak ideš. Ajde. Ajde. Šal. Šal, kapa. Da si metneš na usta kad dišeš, jel? Ja, od. Tako. To imam. Nemoj da me ništa. To imam. Zapomenuo. Ćao, muci. Kako je ovo vjetar odlačio. Sad potpuno mokro. Da te tu Baš dobro. slikam. A? Tu u dvorištu. Tu. Pa da. Ali da vidiš ti kad je to Evo ovdje, obisio u sam. ljeti lijepo, kad je sve puno cvijeća. Kad se obisimo. Ne, tu ide ona ljuljačka. Sjegavica. Pobjednik. A kad tak putuješ? Pa da. Ne more. Gle, gore bazen ćemo da. Tu su te grede i sve, Aha. iskopana je temelj. Malo. Ne bu baš veliki, ali dobar za mene, 4 metra. Ne veze. Duljine, ne? Onda tu malo proširit ću parking, tu bacamo šutu i to, zato kad ću to ovo travnato proširiti. A dole ću napraviti zid. Ne kao ovo, ali sličan. Aha. I to je to. Dobro. Ovaj Ima materijal- planove. Ovaj A to je za kuću. materijal koji je Grga kupio, tu sve ide gore, ovdje stan za 2 čeri. A kada dođu doma da imaju gdje postavljati Aha. stvari. Je, svega. Dobri planovi. Moj muž ima planova, čovječe, ovaj mu veli ti najbolje srce radi kad si u spidu. Lily's Farm. Yes. A? Dobar znak. Da. Jel dobar? Dobar. Ajde, gledaj. Odmah sam našao. Yes. A da. Ja idem dole, Autentično, da. Ideš dole i onda ideš prema Karlovcu ili kako ćeš? Karlovac, da. Karlovac. Idem. Lili, Ajde, evo. ajde. Hvala za sve. Da. I Možda se vidimo još hvala koji Bogu put. kaj te je poslao, pa dođi Hvala opet tebi, ako da. ti se sviđa. Da,
Naći ćemo ti posla. Ćao, Ćao. srećno. Evo mačak će te Aj, ćeš sa mnom, mačak? Zelo zanimivo. Danes imam pa kar veliko za hoditi, tako da si bom pomagal s štopanjem. Ker imam 60 km in to bo kar 15-16 ur in bom mogel štopati. Razmišljam, da bi že zdaj do Karlovca, pa tam naprej hoditi pa štopati. Na Kladušo je treba priti. Lej, noge so, saj. Zanimivo je, kako te in žulji in vse to zjutraj znosno. Tukaj bi pa živel. Neki eni taki vasici, tako eno bajto, pa taka ta improvizirana hiša, to je. To bi lahko bil jaz, če se ne bi bal. Ampak en del mene se pa zbudi pol zjutraj in tako, ampak to je vse tako umazan tudi pa. Ta mehkužnost, ne. Ta mehkužnost se pojavi in ampak en tak mir svoj, ki imaš, ne vem. Ta mestni del mene se pol zbudi in tako, ampak manjkalo bi. Ful lepa izkušnja, pojedu zajtrk spet, zastonj jem non stop, to je ful dobro. To je najcenejši dopust bo to. Hodaš peš, štopaš, pa ješ drugje, spiš zastonj. Mama mi je razlagala o tem workaway, to se bo malo pozanimal. Če se ta moj umetniški način življenja ne izide, jaz bom šel tako, ne. Ne! Message sem dobil od levega stopala. Moram odgovoriti. Ja, vem, boli, super je, spočil si se ful velik. Včeraj od 5 si počival, tako da nehaj pretiravati. Ni toliko hudo. Mislim, te rdeče stopnice so nekaj najboljšega, kar sem videl do zdaj. To je to. Ta bajka in te rdeče stopnice. Top. Po noči je ful pihalc, ampak je bilo tako prijetno spati, jaz sem veliko piha po noči. Mi si mislil, da bo vse odnesel. Za jest spet nimam nič, samo 3 jabolka, ki sem dobil od Lili. Tako da upam, da čim prej do Karlovca pridem, da si lahko kupam za jest. Pa ne smem se veliko snemati danes, ker sem se jebil celo noč, ali pa cel večer včeraj, da sem na Dropbox dal vse video posnetke, ki sem jih že naredil, ker nimam več prostora. In zdaj sem neki, ampak pač ni, počas to gre in nisem uspel vse. Tako da moram šparati, ne, 2 dni moram še snemati, pa konc. Te ovce tle me kličejo neki skozi, zdaj grem mim, zdaj ne vem, mislijo, da sem njihov ta. Kvaje! Kvaje! Kako je? Kaj ima? Pri vas. Dober dan, dobro jutro. Zakaj me kličete sem? Nimam jaz za jest dati. Jaz še zase nimam za jest. Nemam ja za jest dati. Ja ni za sebe nemam. Imam 2 jabuke. Neću nikome ništa. Ne volim jest ovčetine.
Na katere zvoke se vi oglašate? Be. Katera bitja, ej? Mame fascinirajo ovce nasploh. A? Šta? Šta si rekla? Nekaj tega. Gledamo se, a? Šta? A je to zdaj awkward malo? Ampak ker niste ljudje, jaz se ne počutim awkward. In je čisto tako. Ampak lahko bi rekli, da je to awkward situacija zdaj. Jaz ne vem, kaj bi rekel. Vi nekaj govorite, jaz ne razumem. Dajte se malo nasmejati, no, to so dobre šale. Ja. Ti men, be. To so bile dobre šale. No, lej, en selfie, dej. Jaz in 1, 2, 3, 4, 20, 23 ovc. Ma kaj si vi zdaj mislite? En človek drži nekaj tako in se pogovarja. Neka misel je. Lahko je sem, a bo dal za jest ali karkoli, sem neka misel je, nekaj si mislite vi, ni da ne mislite. Ker sprejemate odločitve, kam levo, kam desno, nekaj si mislite. Sam dajte povedati kaj. Kaj si mislite vi? A imate vi odgovore kakšne? Nič. I šta sad? Awkward silence number 2. A? Ništa. Moram naprej, drage ovce. What? Zanimivo se je s temi živalmi družiti. Res je.